Dak si ili thai komre. Dak mane la hem kim de. Ya, basi, la lang kethe, lang anglong, abirta, arleng kethe atum aphan, kethe kere atum aphan, MP, lapen ke MLA do-an atum aphan, lapen Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aphan, CEM, EM do-an atum aphan choningri ke lahelo. Ladak me chiklo pen ave kejang chimit medet pen ajoine. Arni arni ave kejang amat ladak Dongkha lang ta lang pleng-etlo. Ke lang kili adim kave ajoine nonke hem ihui adim si kangdung si theklonglo. Ladak non neli karjap thek lake neli hem longlo ho. Lapen along along ta neli phuri damlo lapu Amlapatty. Lapen hala Mount Karwei Nathu, Sunrise School, lapen la UC atovar athak an ta lang imutanlo, lapen la aber lang, dolong aber kedo atum an ta lapuson athaklo UC atovar ke. Lapu atum an ta lang inglonglo. Athe ke ave kejang chimit pin pen ajoine. Ave ke pangthang ave janglo. Kedawan ke lang lo lam lo. Ke la lang ke lo ajoine, hem ri kenahok, lapen osomar atum kedo kethak kesung, school ta kedun longle atum ta dolo, lapen kita potso lang, ya, heihui ketlu lang, la ave lang heihui pen ajoine, lapen aparta kecho jun, ketun chodang kesung, lapen kecho jun ason kenahok, lahai dopiklo, pe ri, kechingchoi ape, kechihung ape, lahai ta chamlaplo, lapen aparta postu baini kechingri, lapen kechidi ajaga ta bejalo athe ke lang, aphi-ong nangpleng-ong, aphi-ong nangpleng-ong. Nonke la switch board heihui ta kanglumlo, lapu-an ke sisa lo jo, current heihui pen phere meme, athe ke lang pulote monit atum kopisi kedo kethak thekpo. Lang athak kajap ta ke, anta chubethe, anta chutu bethe, lapen eme ta jang bethe. Lasi det kejapon atum, Team Karbi Anglong do-an, keding, ta kethe keding atum aphan, lapen MP, MLA do-an atum aphan choningri ke lahenlo, nangtum prapjin pen la Diphu to Manja atovar Rongnihang Chikoinot along, ladak Talhat adim, Humpai adim, dolong kethe le dite, do-an, ladak along do-an apisun lang pen, lang kethe lang kebak pen, joi kejoi lang pen, monit atum aden alo seta dolong ko ba, chiklan chodam longpo pusi nangtum aphan nangchoningri, kachardom athe ke lahenlo. Nangtum, nangtum aphan kangni-so kanghon kejora, prapjin pen laso Humpai terek lang, overbridge le bi kosonte, laso arvi jong hele jang sitame alang ke bi adi ponu. Anke la lang kelun ni pen ajoine si monit atum ahem ari lang ta inglonglo. Lasi nangtum prapjin pen kethe keding atum, det kechari kechalon pon atum, ihu kelar atum aphan, ihu jangre atum aphan, tekok kiti, amek ave heihui atum ahem ari aphan matha, nangtum la neli kechoningri alam, nangtum kanghon bangso, batu pun pusi, temple pusi, ning kele, kardom. Ante laso alang kethe kevang lo ke, pini drain pensi kevang si, ong ma mate, ari ke lo, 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 lo. Lake arvi alang pen lo. Drain alang ke ili ili he. Ta drain alang pulote, penang alang ke lo pen ha Civil Hospital pen, Mount Karbi Anung, lapen la Sunrise heihui, lapen lapu la tovar parai heihui pen, ladak la ave alang ani ani jangpo, anke ladak lang thepo, anke laso alang ni thai beda lo pen siteng. Ladak lo mati, ladak Humpai chok ke lang di tong thek lo. Laso apot ajoine lo, lapen ako la town committee pen kepi, lapu la National Highway pen tharan ke Arni ding-olo bonai 10-15 bosor selo. Seta lahai phong ta repairing ba kesapha pu theklong lake. Lasi nani nani ke lang chepeng dopo, nani ke inghan ihui puson kechebeng dopo. Lasi lahai ta nanglang pipon po tui mesen po. Tangte la kedamtang apor seme lang kethe dolo lapen nangtum birta chetai along seme chepaklang. Lasi laso aphuthak la local MAC sitame nanghumri lo ma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lason arleng kethe atum nanghumri dolo ma? Non amat ke news alanglitum langkai tahai. Athe ke Karbi Anglong la Rongnihang pen ke news kepi ke komhek ke. Kesung lahai keboi ke komhek. Mothe la non abang ke barikha, lapen barikha lote ave jangpik apot, pining ke abisik piklo. Athe ke laso drain bonaiji ma, mate so dolong, akalphak, home pipe terekji ma pu, terek redet, terek redet amat lang anta la home pipe along ba, mate inghan ihui kepon, ba bun kepon ta langli athai avedetlo, anke laso alang keli thekthedetlo. Lasi laso a home pipe terek lote, overbridge le bilote, rat atum ke lapuson akesung ke avedetji tahai. Non amat ke arleng kethe atum kevang ke theklongle lang. Seta non lapu le ningjedunbom, patai patai le thandun pote alanglitum news kelang atum ke theklongpo, chinipo. Lapen ako kepachibai kalidet ke, non amat le alanglitum vang seta ladak a spot along alangtum theklongji, me hini theklongji, lapen chiniji, lapen monit atum pan kesung ma puta chiniji. Apotlo. Na, ano ni dengan ini.